ntsoov tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm kuv los qhia txog lab npus tsheb laj rau nej, cov tsheb ces faj laj xuv tawm 2022 no na. Qhov no kuj yog qhov peb mus nqes khoom nyob rau sab Nyab Laj hnub vas thib 23 yom, 23, 24 ntawd. Peb mus nqes khoom nyob rau sab Nyab Laj Nab Phaub no yom, mus rau Tha Khej mus na, ok. Ces lub tsheb ces faj no laj xuv tam sim no nqes khoom no ces yog lub kuv tsav na, ces uas kuv kuj los qhia lab npus tsheb rau nej sawv daws tau paub. Yog leej twg ho nyiam kawm thiab ntag los kuj los caum kuv na, los caum kuv tus YouTube no kuv yuav qhia cov lab npus tsheb xws li tias kuv paub rau hauv no rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Ntawm qhov chaw peb mus nqes khoom no nyob rau ntawm ciam teb Nyab Laj no peb hla dhau plaws ciam teb Nplog mus rau ciam teb Nyab Laj. Lawv lub daj xam koos Nyab Laj na, peb dhau lub daj xam koos Nplog rau lub daj xam koos Nyab Laj yom. Ces lawv kuj coj lawv cov tsheb Nyab Laj tuaj uas nqes peb cov khoom no, cov no yog peb thauj ib co zaub no, cov niag zaub Suav, lawv thauj sab Suav mus rau sab Nyab Laj. Saib na, cov tsheb Nyab Laj cov no yom, cov tsheb Nyab Laj uas tuaj tos tuaj theej peb cov khoom cov no na. Cov tsheb Nyab Laj no nws kuj zoo nkauj thiab ntxim muaj zog tshaj plaws thiab na, hoob qhav kuj yuav dav kawg nkaus li yom. Ces lawv tuaj theej peb cov zaub no thauj mus nkag rau sab Nyab Laj na. Cov zaub no yog nam khaub, los ntawm Suav, Suav thauj tuaj mus nqes rau sab Nyab Laj. Ces peb kuj nqes sab Pob Tes no mus tau yog ob hnub, sij hawm li ob hnub ntau peb thiaj mus txog na. Ces qhov no lawm tod ces peb ho mus saib uas kuv qhia lab npus tsheb hais tias lub tsheb ces faj laj xuv cov tsheb auto nws zoo li cas yom. Peb los mus saib ua ke, peb los mus kawm ua ke saib zoo li cas na. Tam sim no ces kuv los qhia lab npus auto rau nej yom, tsheb ces faj laj xuv 2022 na, heev mab 500 yom. Ces ua ntej tshaj plaws no ces peb mus saib tus lej ua ntej na, saib tus lej auto saib zoo li cas yom. Ok, tus no na, tus no yog tus lej auto na. Tam sim no ces nws nyob rau lej vaj yom, ok, nws nyob rau lej vaj ces pem nab cov nws tawm yog tus N no na, saib na. Ok, tus no lawm, tus N na yom, nws tawm tus N no na, lej vaj na. Ces peb los pav saib nws zoo li cas. Tam sim no ces yog peb pav kiag rau tus D, tus DP, tus nws yog lej pais nab na, lej pais nab DP no ces tsheb hnyav kev nyiaj toj tej ces peb yuav siv tus no nws thiaj pais taus na yom. Ho yog tias tus D, tus DE no ces nws yog nws loj vais nws khiav ceev heev na, nws khiav ceev heev tab sis mas nws yuav tsis tshua muaj zog pes tsawg no na. Ces peb khiav tus DP no ces ntawm no cov nws yuav tawm tus P. Tam sim no ces nws nyob rau lej ob yom, lej ob ces tawm tus P li no na. Ok, yog peb ntswj rau tus DE no ces nws yuav tawm tus E rau qhov no na. Ces yog peb xav kom nws nce lej ne, thaum peb muab ntswj no lawm mas nws yog tam sim no nws yog auto yom, tawm tus E no yog auto na. Ok, nws yog auto. Ces peb leej mus ces peb yeej leej yeej leej ces nws yeej pauv lej pauv lej mus li los, tab sis yog peb xav kom nws yog kab poob ne peb yuav pauv ntawm tes ne, peb ua li cas yom? Los saib na. Ok, tus no lawm, tus no lawm, peb yuav muab lub no ntswj na, peb yuav muab lub no ntswj na, kuv qhia koj ntswj. Saib kom tseeb tseeb na, tus no yom. Tus no ces peb muab ntswj ib teg no ces nws pauv mus rau tus N na. Saib pem no, saib pem no, cov pem no. Tam sim no nws pauv rau tus N lawm, li no mas koj tseem leej npaum li cas los nws yeej tsis pauv lej na, tus twg yog tus ntawd xwb. Ces yog thaum twg koj xav pauv lej no ces nws tawm tus N li no lawm ces koj xav pauv lej ces koj tau npuaj tus puag ta no thiab. Koj tau npuaj tus no na yom. Koj npuaj li no rau saud ces nws nce lej na. Yog koj npuaj li no los hauv no ces nws nqes lej xwb. Yog kev yog nkag siab na, tus no yooj yim xwb na. Thiab thaum nws uas tawm tus N li no lawm koj xav kom nws rov qab pauv rau auto no ces koj ho rov qab los ntswj lub no dua xwb xwb. Koj rov qab los ntswj lub no, ntswj ib teg ntxiv, ntswj ib teg no ntxiv ces nws pem no pem nab cov nws pauv auto lawm na. Ok, nws pauv auto lawm, yooj yim xwb. Dhau qhov no lawm ces peb ho los kawm ntxiv ob lub no, cov poom no yom. Cov poom no ces ob lub no ces yog xav pooj xwb na yom, lub sij hawm thaum kev nplua lossis kev ua qhov taub tej koj pais tsis laib lawm ces koj cia li pawj ob lub no rau xwb na, lub no ces yog pawj li no saud ces li no xwb na. Li no xwb yom, thaum koj yuav tso rau koj rov qab ua no xwb, yooj yim xwb. Poj lub tag nrho li laib na. Li no rau xwb. Ces lub hauv no yog tso dej xwb, yus tso dej ywg cov log yom, tso dej cov log. Ntawm no yog tus lej iau na, yog tus lej iau, yog thaum lej ib pais tsis laib na ces yus pawj lub no rau, yus pawj no rau ces nws haj yam muaj zog, nws haj yam pais laib xwb no yog lej iau na. Los saib ob tug npej, npej tsheb txawm yog thwb twg los kev liam. Tab sis koj saib ntsoov tus P no yom, yog tus P no ces nws lock lawm na, koj rub tus P no ces ntawm no cov nws yuav tawm tus P na, saib. Tus no lawm koj puas pom? Tus ci liab liab saum no lawm, tus P. Ntawm tus P no no ces txhua txhua lub tsheb koj pom yog tawm muaj tus P no no ces nws yuav yog lock tag nrho cov log tsheb na, nws yuav lock tag nrho cov log tsheb lawm. Ho yog tias koj rub tus no xwb no ces nws tsis lock na. Tus no no ces koj rub kiag ces koj tso plhuav nws plam plaws li xwb, nws tsis lock. Tab sis lub sij hawm thaum koj tawm ntav toj no ces yog koj muaj khaub khuab ntawm ntav toj koj tawm tsis laib lawm no ces koj tau siv tus no, koj siv tus no ces koj tso npej ko taw los nws tsis thaub li na. Nws tsis thaub lawm ces lub sij hawm thaum ntawd koj teeb tau lej zoo zoo lawm, koj ua leej haum haum lawm ces koj mam tso plhuav no ces nws sawv tsees lawm xwb, nws yooj yim. Tus no ces koj tso plhuav ces nws txhais kiag na, nws tsis zoo tus no, tus no mas koj tso plhuav no mas koj tso plhuav no rau saud lawm no ces nws tseem tsis tau txhais na, nws tseem ib nyuag pliag zog ces nws mam rov txeg no nram qab ces mam li txhais ces yus tawm tsis laib lawm na. Ces tus no ces xoom laim tsis tshua siv na, tawm ntav toj tsis tshua siv yom. Yog cov lawv khaws ces kuj siv laib thiab na. Koj tsis tau khaws no los siv tus no thiaj yooj yim tshaj na, cov npej, cov tsheb laj no na yom. Tshuav ib qho ntxiv yog dab tsi? Peb los saib tam sim no ntawm no cov no na, tam sim no ob kab no nws yog cua na, nws yog cua na, puv puv yom, cua puv puv li no na, cua puv puv li no. Ces koj xav kom paub tias roj nab mas khwj thiab uas yauj xuj, dej yauj xuj, cov tsheb no noj yauj xuj na, es tshuav ntau thiab tsawg no ces koj los nyem lub pob no. Koj los nyem lub pob no, lub pob ok no nws nyob rau ntawm lub phoo maj lais sab xis no na yom. Ib txhia mas nws kuj tsis nyob rau qhov no thiab, tab sis thaum nej mus nce txog lub tsheb ces nej saib na, nej saib ces nej yuav paub. Nej nyem lub pob ok no, thaum lub sij hawm nej twb nyem no ces pem nab co nws yuav pauv kiag na, saib zoo, twb nyem rau hauv. Ok, tawm kiag los na, tawm kiag los li no lawm. Ces kab saum no ces yog dej yauj xuj, kab thawj thawj saum no es ua lub theem roj no dej yauj xuj na. Dej yauj xuj uas yog tshuav 50 percent na. Dej yauj xuj tshuav 50 percent, ho kab sab hauv ne yog dab tsi? Kab sab hauv no yog uas, kab sab hauv no na yom, kab no na yog dab tsi? Roj na, roj nab mas khwj na. Koj leej no nws mam nce tuaj. Ok. Lub sij hawm thaum koj leej, lub sij hawm thaum koj leej na, koj leej ces roj nce tuaj. Yog, yuav tsum tau kuv lub no saib thiaj paub tias dej yauj xuj tshuav ntau tshuav tsawg na. Ces los saib cov uas koom tawj, tam sim no saib cov koom tawj na, saib cov khem ntawm no yom. Lub no ces yog khem cav xwb na, khem cav koj leej loj leej me xwb na yom. Tab sis kuv qhia vib thi rau nej tsav kom tsav tau lub tsheb zoo nkauj tshaj plaws thiab lub tsheb nws tsis noj roj loj. Nej leej tus khem no tsis pub dhau khij ntsuab na, tus khem no na yom, tus khem loj no nej tsum tsuj, nej tsum saib ntsoov mloog lub cav thiab saib ntsoov yog thaum koj tsis mloog tsis tau lub tsheb, koj tsum saib ntsoov txhob tsuj dhau khij ntsuab no. Koj tsum tsuj txog khij ntsuab no xwb, yog tsheb, yog tsheb muaj zog thiab nws yuav nce nto ces koj tsuj txog khij ntsuab no xwb nws yeej nce lawm na, nws tsis tas tias koj tsuj txog 20 30 thiab nce yom. Koj tsuj txog 15 no rau hauv xwb ces nws yeej nce li na. Tab sis txhob tsuj dhau khij ntsuab no, yog tsuj dhau khij ntsuab no lawm ces koj lub tsheb yuav noj roj loj heev yom. Peb ces tsav tsheb rau Suav xwb ces peb uas kuj tsis tau hais txog qhov uas noj roj loj thiab noj roj me na, tab sis cov tsheb xoj tuas yom. Ces yog yus hlub lawm ces yus xav tsav kom noj roj me ces koj tsum tsuj txog khij ntsuab xwb ces tsheb noj roj me heev li os. Ces ntawm no nws yog khuam hob, tus khem no khem khuam hob xwb, tsheb me tsheb loj los ib yam nkaus. Puv kab tib lawm ces yog 90 percent no 90 oo xas na yom, nws kub txog 90 los sis 80 xwb na. Tshaj qhov ntawd lawm ces cov tsheb no mas tshiab tshiab ces yeej tsis dhau qhov ntawd li os. Puv kab tib lawm ces tsheb yog zoo zoo ces yeej txog 80 thiab 90 percent oo xas yom. Los saib tus no ne, khem roj, tus no khem roj, roj ka xuas na, tam sim no roj tag lub no yom. Ho qhov no yog khuam vais xwb, qhov no khuam vais xwb, tej zaum nej kuj yuav nkag siab lawm. Thwj tsheb cev faj no ces lub taws qhov muag teeb yog lub no, taws qhov muag yom. Pawm kom cam nkaus li no na, thaum tua ces nyob rau xum, koj pawm kom cam nkaus no ces nws cig qhov muag lawm. Ces lub sij hawm thaum no ces koj mam los txo tus no. Tus no koj nias no rau hauv, koj nias no rau hauv no ces qhov muag siab na, ces koj npuaj saum no ces qhov muag qes xwb yom. Ib txhia thaum koj laim teeb rau lawv ib txhia tsis paub laim teeb yom. Saib ntawm no, tus no, koj laim teeb rau lawv ces koj tsum tib npuaj tib npuaj no xwb, tib npuaj tib npuaj no ces koj qhov muag teeb yeej ntsais kiag ntsais kiag rau lawv na, ok. Hais txog ntawm tus no ne tshuav dab tsi yom, puas tab kuv qhia rau nej hais tias pauv lej thiab uas nqes lej nyob qhov no yom, pauv lej nce lej nqes nyob qhov no, thiab uas pauv auto nyob rau ntawm no yom. Tab sis tseem tshuav qhov uas ntxuav iav ne, nws tsis yog rub li no na, nws tsis yog rub li no lawm. Nws yog theem no na. Tam sim no khij dawb dawb no koj ntsia nyob ncaj ntawm off yom, ces nws yog piv lawm na, tab sis koj npij ib teg no mus rau pem no yom, npij teg rau pem ntawm tus L tus U no no ces nws yog ntxuav, ntxuav maj mam xwb yom. Ho yog koj npij rov qab los kom dawb kab dawb no los rau nram tus thib ib no no ces nws yog ntxuav ib teg nres ib teg nres no yom. Ho yog koj ntxuav rau, koj pawj kiag rau puag nram theem no no ces nws ntxuav ob teg ua ke ces nres lawm, ces rov qab ntxuav ob teg ua ke ces nres lawm no yom. Ho yog koj pawj kiag rau pem tus H thiab tus L pem no no ces nws ntxuav ceev ceev na, ntxuav ceev ceev heev na. Tej zaum ib txhia tsis tau pom kuj tsis tau nkag siab na, tab sis nej los saib kuv daim video no tej zaum nej kuj yuav nkag siab lawm. Ces qhov muag xam nyas ho yog tus tom no thiab yom. Nej saib ntsoov ob tug no na, ob tug lub xom no ces yeej yog qhov muag xam nyas, tseem nyob rau sab no nyob sab tod kav liam, tab sis lam nyob sab laug tom no ces yog qhov muag xam nyas xwb na. Koj npuaj no nrad ces yog xam nyas rau yus yuav xeem tej ntawd na yom, ho koj npuaj sab tom no ces nws xam nyas rau sab kev yuav nres tej ntawd xwb, sab tod xwb. Kuv kuj qhia tau me me li no rau peb sawv daws tau kawm ua ke. Kuj thov txim cov ntawm rau ntawm cov uas paub yom, yog nej ho paub lawm los kuj thov txim, qhov twg kuv qhia tsis txog nej ho paub no los kuj comment qhia peb sawv daws kawm ua ke. Yog cov tsis tau paub xav paub ntawd los ho saib kuv daim video no yom. Kuv qhia tau li cas los peb kawm mus li ntawd, kom nej ho nkag siab thiab ho tau tias lwm hnub tuaj ntsib thwb tsheb no es ho paub tsav na yom. Qhov no ces yog peb tuaj mus nqis khoom rau ces tim Nyab Laj lub tsev uas nej pom liab liab tim no ces yog lub qhov rooj uas lub daj uas nkag mus rau sab Nyab Laj na, rau qhov no tod ces av Nyab Laj lawm. Thaum peb tuaj nqis no kuj yog lub sij hawm thaum 4 moos yuav luag tsaus ntuj, 4 moos tsaus ntuj hnub twb poob lawm na ces no tsheb mas tuaj nres coob tiag, thauj khoom puas tsav puas yam li na, nyuag qej nyuag dos nyuag zaub txhwb nyuag zaub noj khoom puas tsav puas yam li yom. Muaj tsheb Nyab Laj tuaj tos. Ntawm no ces kuj yog cov tsheb Nyab Laj coob coob li qhov nej pom ntawm no. Ces nej twg ho xom cai ho nyiam ntawd los ho caum kuv tus YouTube saib kuv cov tsheb, kuv yuav qhia lub npuv tsheb rau nej na yom. Cov tsis tau tuaj tsav tsheb xav tuaj los ho saib qhov no ua ntej na. Ua kev kawm rau peb sawv daws los hnub no ces los ntsib nej li no xwb, sib ntsib dua daim video tshiab na.